gyda ni Crossfield Casino i Derek Dykes a Joanne Nicholson. Ni'n gweld y ceffil melyn tu flaen i ni nawr. Mae hwn yn batrwm pert yn dweud. Wedi cael ei fagu gyda'r teulu ac wrth y march Crossfield Danny Boy ag allan o cadfach request. Derek Dykes yn ei drafod e. Ac yn ail, P. Gould, Dicot the Grand Finale, y ceffil melyn, y ceffil Palomino. Ie, a'n drydydd wedyn, eiddo Peter Ann Jones, Menai Môr Fury. Wedyn, Sue Wilkinson, Drenrow Dante. Ond wrth gwrs, i fod yn glir. Dyw'r gystadleuaeth ddim ar ben. Ni'n gallu gweld yn y pinc, dyma hi, y beirniad, Cheryl Frith. Mae'n hoff iawn o blesio popeth a wedyn dod i gael cipolwg bach cerdded. Wyt ti ddim yn gwybod, byth yn gwybod le mae ar diwedd y dosbarth. Mae rhaid cadw sylw arno le mae i wneud siŵr bod yr ynifel yn disgwyl i orau. Wrth gwrs, mae gyda ni Cheryl yn beirniadu eleni. Mae Cheryl yn beirniad profiadol iawn, fyddwn ni'n dweud, Rob, wedi gwneud llawer dan gyfrwy yn y gorffennol, ond wedi bod yn magu o dan yr enw Rystol hefyd yn ogystal, a mae'r brydfa Rystol wedi cael crynlwyddiant dan gyfrwy yn y gorffennol. A wedi beirniadu fan hyn, rhyw 5 o weithiau yn y sioe frenhinol rhwng mewn llaw a o dan gyfrwy. Ie, dyw hynny ddim yn syni fi o gwbl. A dyma ni, mae'r wobr wedi cael ei rhoi i Joanne Nicholson a Derek Dykes. Enillydd yr Ebol 2 flwydd gorau y flwyddyn hyn yw Crossfield Casino. Bosib bod hi'n dipyn o gamble iddo fe i ddod ar march yma, ond Crossfield Casino wedi mynd ar wobr gyntaf. Ail wedyn i Dicot the Grand Finale, teulu Gould yw'r perchnogion. Yn drydydd wedyn, brydfa Menai Môr Fury, Thomas Jones y mab yn arddangos. Felly dyna'r tri ar y brig yn osbarth Adronec, sef yr Ebol 2 flwydd oed. Ond Derek Dykes ar benni ddigon yn mynd ar rhiban coch eleni. Joanne Nicholson, y partner yn hapus tu hwnt yn ogystal, dwi'n siŵr. Joanne yn gweithio'n galed iawn i baratoi'r cyffyle yma. Wrth gwrs, ni'n gweld Derek yn y cylch, ond dwi'n gwybod, dwi'n sicr bod Joanne wedi bod yn rhan o'r llwyddiant yma. A siarad am pwy mor anodd oedd i gael y cyffyle 2 flwydd hyn yn edrych yn iawn am y cylch hyn, ond dyma un Crossfield Casino sydd yn disgwyl yn bictiwr ar y diwrnod yn ymfarnu. Ie, dwi'n meddwl bod y ceffil yma yn sefyll allan yn diwedd Rob. Mae e'n edrych yn tu hwnt o arbennig gyda Derek. Mae'r paratoi diwyd hynny wedi talu ffordd yn diwedd. Felly dyma ni Crossfield Casino yn mynd ar rhiban coch yma, yr Ebol Teip Cob 2 flwydd oed. Derek Dykes a Joanne Nicholson o Nebo yng Ngheredigion yn mynd ar rhiban coch eleni. Owned by Dykes and Nicholson from Hamon in Cymreig Teip.